Allora plamesco la sala stavat, non per nenira e triva la men, non per caixa e anar so, non per cui men nestas serskis, non per col de istomago e bubalonia, non per cax come visra e kerles. Ne vesi se mesco la sala stavat, non per col doma se mi devis, non per visro da ricca in por, non per caixa e tutta scorcus, non per il stesso suono da improfos, Thank you.
Saustus ja Narsoos, eikä vaan teine viga. Tükku Rapla meeskond vahendab, väljakul tuleb number 33, Kristjan Voolaid. Joshua Warren Crawford, first foul, esimene viga. Thank you.
Constitution, right killers first of all, e se ne vega. Dico la promessa compatta, quella è quella di non per nera, il primo amen, e non per gli stessi, cioè i quarks dei. Gli annevisi si mescono, e stu la quella con non per rexa, e la scopre a novas. Substitution, vai tu, me das cupre novas, se que falo, tiene de cabo.
mõlemad meeskonnad vahetavad. Veistise meeskonnas tuli väljakule number 22, Markus Monroe ja Tüüko Rappa meeskonnas tuli väljakule number 6, Oliver Metsalo.
Aatus Tikora Flamensk on vahetav, väljakule tuleb number 8 ja Narso.
Yeah.
Som skúšať vaťos, neviem si sem jesť kompáň, tak aj na prodúrom trúmer víc, a podarím kempor. Thank you.
võimalik siis Kormani külastaja võita on täna Olimeti auhindu. Meil on siin välja vandud täna Mette Rätik, Olimeti suurepärane termos ja Olimeti võtmehoidja uues Speebook ning seda siis kohe kõige peale, kui pool aeg on alanud. Saab ennast suure hiigel täringu veeretamises proovile panna. Ja me kõik on kolmanda ja neljanda veeretaja vahel on meil terapi traditsiooniline vitsi viskevõistlus, kus auhinna fondiks on juba 650 eurot. Vitsi viskevõistlus auhinna fond on täna 650 eurot. Selle võitliseks tuleb siis omadus 700 eurot. 700 eurot on juba selle nii-öelda siis viskevõistluse jackpot ja selleks, et seda võita peate tabama keskjoone tagant ja siin otsa veel ühe tabama vaba viske esimese korraga, nii et 700 eurot on täna vitsi viskevõistluse jackpot. Aga nüüd veel viimased 13,9 sekundit esimesest poolest. Vahetus tükkurabe meeskond vahetab, väljakul tuleb nr. 4, Rait Riivalaane.
toetus Tüükurapla meeskond vahetab, väljakule tuleb number 25, Red Kerles. Tüükurapla meeskond vahetab, väljakule tuleb number 8, Janar Soov.
Marcus Monroe. Substitution, Marcus Monroe, kus second foul, teine viga. Me oleme meeskonna vahetasid, Korapla meeskonnast tuli väljakule number 37, Andre Pärn. Ja Nevisise meeskonnast tuli väljakule number 8, vaid ootas Volkus. Thank you.
juba rahvameeskonnas tuli väljakule number 11, J. Barksdale. Ja viises meeskonnas tuli väljakule number 7, Justas Tamulis. Lukas Krasnovskis, third round, kolmas viga. See viga on ja esise meeskonnale neljas meeskondlik viga. Nevis's team has 14 fouls. Substitution practice. Tiku Raplameeskond vahetab väljakule tuli number 4, Kilo Lahe. Mr. Moonlight first round, Mr. Viva. Substitution practice. Thomas Nevitsus. Viimane viga tegi ka Raplameeskonnale neljas meeskondlik viga. Tegu Rapla team has 14 fouls. CJ Barksdale, fourth foul, neljas viga. Viga.
Raid Rivanen, second foul, teine viga. Second ball,
kolmasiga. Ja ei väga napilt alla.
Rapla on väga hea meeskond ja Rapla fännid ongi enda spordimetsa võitjaks tulnud! Josh on vale Crawford, Tertla on kolmas iga. Thank you.
Kirkola Blameiskon vahetab väljakule tuleb number 37, Andre Pärn. Vaatus.
Nevesise meeskond vahetab, väljaku tuleb number 32, Toomas Nevitsius. Nevesise meeskond vahetab, väljaku tuleb number 7, Gustav Stamoulis.